Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi i tikkelt nniḍen yiwet n tmacahut neɣ yiwet n teqsiṭ i d-iseffɣen di internet, di Facebook, ladɣa di Facebook, anda ttarun yimdanen, les groupes, ttawin-d tiqsiḍin si tikkelt ar tayeḍ. Ad d-nawi akka yiwet n teqsiṭ i nwala tecbeḥ, tesɛa lmeɛna. Ɣef wayakini dɣa, tikkelt-akini, neɣ i tikkelt nniḍen, ad wen-id-awiɣ yiwet n tmacahut, xas d taqsiṭ yeḍran di yiwet n taddart, i d-yura Mass Ḥmed Ayt Bacir, yewwi-d ɣef yiwen wudem, yiwet n taddart, Lamin Uɛmer Uberqac, i s-qqaren taddart n Yiɣẓer Ugerfiw. Donc, yewwi-d taqsiṭ-akini, nniɣ-as ad awen-tt-id-ḥkuɣ, amek i tt-id-yewwi, yessehel-iyi tilufa, axaṭer yettaru-d s tmaziɣt, tzemrem ad truḥem ɣer la page-ines, ad tabunim, voilà, u ad twalim aṭas n teqsiḍin i d-yettawi, yesɛan lmeɛna lɛali. Dɣa, ihi, taqsiṭ-akini, yenna-d, akka d-iwalim dakini, yenna-d taddart n Yiɣẓer Ugerfiw, i taggara n teqsiṭ-agi, mi ara tt-id-ḥkuɣ s teqbaylit, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, ad tt-id-ɣrem s tmaziɣt, akken tt-id-yura Mass Ayt Bacir. Yenna-d ihi, taddart n Yiɣẓer Ugerfiw, sɛan yiwen lamin, ssawalen-as Weɛmer Uberqac. Iḥkem taddart s leḥkem n Benniṭ. Akka i t-id-ɣriɣ. Isedduy-iten, meɛna imezdaɣ, s ujelkiḍ. Mi d-imeslay yiwen deg unejmuɛ, mi ifuk, ad sen-yini: "Markit-tt ad ifk lxeṭṭiya." Dɣa imdanen uɣalen ttaggaden akk, ttaggaden akk ad d-meslayen deg unejmuɛen. Iḥḍer-d akka yiwen unejmuɛ, am zik, yenna-yasen Weɛmer Uberqac, lamin akini, yenna-yas: "Ahaw ziɣ, ma tesɛam kra ad t-id-tinim." Susmen yakk. Ugaden ad fken lxeṭṭiya. Ladɣa lweqt-nni, xuṣṣen yimdanen, mačči am tura, ad yefk lxeṭṭiya, ad d-ihder ayen s-iɛeǧben, ur s-id-tuqiɛ ara. I lweqt-nni, ttkukrun, donc, ugaden ad fken lxeṭṭiya. Yuɣal mmi-s n gma-s, sawalen-as Ttebcira Lxiq. Mbeɛd akken yettfah, d-yenna Ttebcira Lxiq. Sawalen-as akkagi, xaṭer nekkni neqqar Ttebcira Lxir, d-ibeccer s lxir. Ttebcira Lxiq irfed-d afus-is, yenna-yas: "Bɣiɣ ad d-iniɣ kra." Dɣa idewwer ɣur-s, donc, Weɛmer Uberqac, yenna-yas: "Susem kečč, mačči tura." Dɣa, yurǧa ma yella kra n wid ara d-ineṭqen deg wiyaḍ iḥeḍren lejmuɛa-kini, ulac. Dɣa yenna-yas Weɛmer Uberqac, yenna-yas i mmi-s n gma-s, donc, Ttebcira Lxiq, Ttebcira Lxir, Ttebcira Lxiq. Ha ziɣ ini-d, ini-aɣ-d kra yagini inek, d acu ara d-tiniḍ? Yebda Ttebcira Lxiq yettmeslay. Weɛmer Uberqac tewwi-t tnafa. Yennudem yeṭṭes. Cwiṭ akka yedduxs-d. Yuki-d, yufa-d Ttebcira Lxiq mazal yettmeslay. Dɣa yenna-yas: Werɛad ur tfukeḍ ara. Tebra ad txellṣeḍ lxeṭṭiya. Marquis ad yefk lxeṭṭiya. Wagi d bu les histoires. Wagi d bu les histoires, wagi. Voilà, d taqsiṭ d-yeḥka Mass Ayt Bacir, surfet-iyi. Nekkini teɛǧeb-iyi, tesseḍs-iyi-d mliḥ, ula d kunwi, ncallah, ad ken-teɛǧeb. Bac kan ad d-nini, di tudrin, zik-nni, lamin mačči d akellex. U diɣenni imdanen ttḥadaren, ttkukrun, bac ad d-yini yiwen awal, ilaq ad yewzen mliḥ lehdur-is. Voilà, d tagi d taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ ass-akini. Mazal ad d-nettuɣal i tikkelt ar tayeḍ, ar teqsiḍin i d-iseffɣen di internet yesɛan lmeɛna. Tanemmirt-nwen, ar tufat.